Kaning maning kamot ta guys ba. Sus parting paita gid ani guys ay kay magkuan pa ta. Mag-drive dayon kargador pa ta ani guys. Nilaging mawala na tong amahan sa. Mabuhat gid nato ang buhat sa laki oy. Bisan pag unsaon nato kay ngano. Wala na may taykawan mag-drive na lang tani kay saon man gyud. Wala pait guys tanan basta mawala na di atong amahan. Kaya ang trabaho niya sus ato na gyud matrabaho guys. Sa una kaning trabaho namo mag-drive, magkarga, karga sa bakten, dayon hakot sa bakten, pastilan kini ang trabaho sa mga lalaki, matrabaho na gyud tawo namo kay pobre man ta, saon man kay maningkamot ta di man ta kakaon og dili ta molihok, na molihok jud ta bisan unsaon. Unang mangyawat na lang ta guys, kaloy-an ta sa Ginoo, makaharvest ta, puhon-punog ihatag lang sa atoa, mayong lang lawas nato o kinisad ang atong buratag na nanugal ba nga o ihatag sa Ginoo sa atoa nga makasurvive lang tanan mga atong gipamuhi. Nindot jud kaayo og makaluy-an lang ta sa Ginoo kining atong gipamuhi guys kay buraw jud ta og kanang nanugal kay wala pa jud tay klaro ba nga mabuhi ba ang tanan ug ihatag ba jud sa tua kay kinabuhi man gyud ni pud dili lalim sad ning mamuhi tag mga hayop kay hayupan oy kay bisan unsaon pa nato og kuan og dili gid para sa tua wala ra gihapon og una ang pagbuot sa kahitasan og ihatag sa tua gyud nga molambo ta o dako jud kay tagpasalamat sa iya kay kining tanan siya ra man gyud nagkuan og hatagan tag niya daghan kaayong mga umabot nga grasya sa ato ang mga kamot kay salig lang gyud nato ang tanan sa iya. Magpasalamat lang ta sa kanunay nga hatagan pa ta niya.